Ngoka e release kina na power ni wakatulawa. Power ni rani o liu taki ko makabinak. You are born to lead. The Bible says in the book of Genesis chapter 1 verse 26. Let us make man in our image according to our likeness, and let them have full authority. And let them have dominion, to dominate. Yan ang kaya dominate kina na tamata ang baleta ni sambulio tigay reda na kalo ni sabi na kasara na tamata. Na kambuli ka de ereyado nga kina binaka o iko o binakasara. Sangay sulian na kalo melawana be ka tuya na ururang. Sautia sangay mulia na kalo dona udiwai e vana dona udiwai ngai vana kena iwasawasi. Dona udiwa ngai nronrome na loma ni wero iteni wakatokai meo pisoni. Pisoni na nronro tigo meia na gerger ni udiwa ya na koula. Nronro tigo na loma ni wero iteni. Na mbale ni vosongo na Eden, the presence of God. Ngai do lako ni na kalo merondo ngai vital no tuki atama. Wala tamawiti ni sa mundre na singa. Kan mabalang in the cool of the day. Rongai vitalo no tuikia. Tuna ko yata man lewa ke na kaki ditungo. Waka to kaya ta ke na manumanu. Ka ke go control en oloma ni wero iteni sen the presence nikalo. Dona ka ke na totoka. Gai wa bokitika ni nangata. Nangata ngai tombokiwi ni a lakotani mai ena taunta ko ni wero mena wero iteni. Rongai vitalo no. Oya nangata sega sarani kala ronga rede mebina. Ni otiko na lomba ni wero iteni na mono e fail kedikina na wakasama na rai ni tebor. Ko ni sinkliko. Nangau na lakani kina wirna oibi na taunda ku ni wero ngai vango vi koya na tebor. Na tava mande kai vi ke mun rona kalo. Sing sartu ni kila ko entona ka. Na no matata makabina kami setani na no malakotani nga mai na presence nikalo. Vitali on kasileu se tal se baka PhD in ideology. So lotani mena taunda ko ni were una on matata makabina kami setani. Tama mande kai vi kam rona kalo. Ko tu ni ka kun kerokania na kau ya. Wada ka makan rokania. Kerona mati. Sa torna itu ko setani. Sange mbulia ko na na lawaki. Me koti rotani mai na loma ni serra ni kalo. O setani roda ko e kila ko ni sembera vantu ni lasu na kalau e na senga ngani lasu. Ola ta kani bola tamu ni na lasu na tamata kedenga e na ndina tinga na kalau. Ko me tu na ko io ndina na kalau rokana no mate. Ko ngai viso taka ko na bosa na io ngai tu no ko. Oi. Kan bangina kalau rokaku ni kan rokan. Ana gere na matam rau. Rona kaya bakana kalo. Na kanga ave mrima ikino setan mai lo malanga ni via kalo. Ko tu no ko ave Lucifer. Lucifer na dana e tolu tiko na angelo si mai lo malangi. Angelo singera tuna non reba kos. Lucifer do tava kana kalo. Michael do grava na kalo. Ke preli nona messenger na kalo. Ian do langa na kalo, labetan linga no Lucifer. Ke kata botene bakatangi ro nak. Tava kana kalo. Otia sangke basi ko Michael ke nona englosi ranga engarava na kalo. Otia sangke vina kata na kalo men dona kai tukuni buru-buru talayo Gabriel. Gabriel ko maya tawaski na was dam. O Gabriel ko ya songota na ngusuni leon ni kolta ke Nathaniel. Gabriel ko bosve Mary. Ona kuni ko na takan dona ngona tangane bakata ni ko me utisu. Ngai vango ko Lucifer virona lero Gabriel ke Michael. Ke munra barro ngobiao. Bolete untuk liuti ko nungu taba kana kalo. Nga tu na kalo dio iko mo bia tour nungu tokai ke na nungu langi ke demuri ko sombo mai burura. Ona demuri mai burura sangai mai wasirura tako ko na nona engelosi sa senga ni engelosi ni kalo sa engelosi ni bunida. Ni setan. Na wasirongo ke ndu na keni wase Italia taka na mutu ni buruburongo tiko na Efeso wase ono ke ni karo ni wase irna bi baba ko sala dana be sana bakalo malangi. Awili ka mantanga weekend na tigini bola tambo na bola pola ver na kai Efeso na kena wase ono na tikina
Etini karua. Ronga tau na ulika ni wikenda na kena ai bola tambu babalangi na kena babande o etikungo biao. For our ronga tau kena babande for our struggle is not against the flesh and blood, but against the rulers, against the power, against the world forces of this darkness, against the spiritual forces of wickedness in the heavenly places. The sasing ni bibalo al nga kira sa liu sa kawa and the sabi bal kira na bitalia takana mutu ni buru kira na bibaba ka sala da bala biasa na balo mal ronga na matay ni atuosa our struggle ni o lotu tiko sanga ni o tiko na presence ni kalo on a struggle. Vitalia tiko New Zealand, se tiko me Amerika, se tiko me England. Vitalia ke donon dona ya wana ke misao. Ni o yali na presence, you gonna struggle. On a struggle. Malate control tiko ikia na tebor. Irangana na biba ka sala dango ra ke bato ke tu na biba tangali yada ni tebor tu na be sei viti be sei urura. Nda kuang kon tinge o kau o dothina. O dei tiko ka kelatiko, Dona te bora sa drum te bora tikon dona korro arang ke toreng ko dia namu. O ya oka. Oi, sama o dia namu. Ale tu na moka. O ya tapasa. Bangon dona tura te. Tapasa nganggo re osi. Ka ko yo nga osi tu manda, o sangi tamata. Sanga ko sing tamata sing osi te bora. O irangana ko kara Vitalia takana mutu-mutu ni buru-bura. Mate ngain tua. Bulot itu rum bisa rentu lo meni Korea. O dia iko. Oka, ko ngasing kay matea. Ada may lakaw. O may tugon na tinga, rato na bubaler, rato baka matia. Siya nga niyo ako na ibolota mo tuguna, ni nga na tabuka kina na idengu, sa nalistal na kumunisoso men, na kumunisoso tal, mabakailiyo, na yalo sa nalisuwa na kalaw. Ruana banduan na lai, babade ko tukina na yalo. Kaya tamata, lotu baka binaka, may partaisi. Kaya tamata, lotu baka na, may yatisi. Na singa sana oti ke na buru-buru ronga embasi ke kia o eli ke Jerusalem bo. Na langa mai etesi la sa rieli na langa mai partaisi quando non sarà che na corri bulatamu de virra na matea. Maleta tu na bango ni bulatamu na singa na ronki na tabui na singa na lesu mai kino Jisu wasa so be Jisu tu na bikoya pina ko maleu ni na lestal mai. Na ngana na lesu mai kino Jisu matani kana ya go ena el ke ndele di balengo ena el talanga na buto titumba marita na oni lo malangi ni sana to mbale mai kina na lewini kalau na drake ni mbula saranga mbula takatiko na ngonongo ena bato tak no mula tak menro bitata no sekan baleta no bital tal se no muga siliu mata lo tu da bolena bato saranga na drake ni mbula takatiko na ngonongo na ladak ko e korna tu na mangoni bola tam erna tu da keli u ramati ne rotu bati kena turanga ana ngai muri hoira errambulatiko igo monambulu kun kama malata tiko na ngauna ena lesu me kino tisu me sana tu da ko erna tiko ni mbulu sana uti na yango bakayango sana yango bakayalo dona buni wai ni tolin lut ngai mate ko na pida patana mbak sauti e mai tukuni bia umule ta ka na lotu ni bimul sandun to no ko na kama to ndonga lewa na tal ko le imbulu jiko au singa bambota na kama au bambota na mbulu balata na mbulu mona to da ketale mana mati ana karando tenga da kana Israel no lo ko mai chipita kenani sanga kana imbulu mai chipita peke mai imbulu kina mai wara kitikina na singa na rongo kina na tawi mbulu tu dake si mbulu mama kun lang tak mbulu nga Amerika so sa mbulu tinga na bakan to eu kel ngawang ko ngai tu dake to bat haso minangel ni mbulu na kai kiesa ni sum to na kambala moreno ndonto kina wina ole mbulu tan turanga ke mbulu yo ko turanga le usaranga no to bonua mbulu lo bonlasi sambalo tinangele kinangele nugu na soso kena soso buka ngai sakelo tokan oh sambulu talo tu tanga tango
Wasarong yang bulu dalu bata kimni. Naulu na sangkar tiwai, toto na mangkara teka mango. Wasarong nakiti no nanggariwai. Meron ni tinggu buti ko na tanging bulu-bulu may was-was. Oh sarota bulu-bulu. Kaya sa asing idengu, sa tabu ko tunan na idengu. Ya Allah menilai singin talawa na puno anda wakan nama tekina. Ke lumu taki ta ndalana se lumu iwasa. Batanga no tunga itawa no bulu tu ya. Ya biam bulu wa binaka puno biam dudun monggar kina ina kor. Yo. Ko ngana saru bimbiki na nonda. Tiko na nona iserra una kalo. Puno ya puno bina. Ni biuta mana kalau na tamata embuli. Ngai biuti ko ya. Kina were witini. Ana puno totokan dondo wana kalau. The presence of God. Kasakilana kalau di puno ya. Me bakati kore kina na tamata me totoka. Siapa ni dono puno na totoka kina. Nona iserra una kalau. The presence ni kalau. Ngai bandon roka na udio ya ngai tukina na kula. Raitunga na atama raita na kula. Nangona ngalako kini taunda ko atama. Sanro na kula ya noloma ni batu. Atama nangona ngona buru-buru tauda ko ni bia banga kula. Ona keli batu mandailiu. Meron ngai lako mai na kula. Ko ya dana tukina mai biti na batu ni kula. Rani ndua na rauna tani na batu. Ngai ndua ngana ba na kula. Ana kena ndendre. Baleta na kula ni nombula. Etiko na presence ni kala. Yau nang kasilibu ni all nations. Na matalo tunggu kena tutu bolo tutu kena ngoi sini na puke na bula tau mundo se ve kalunga te kina na burongo. Ona kalunga te ke ola ko na presence na kala. Io au sawa se otitiko. Au lo ko tanga boto tolekia. Na talando ningone vinrui. The prodigal son. Prodigals means waste of time and the waste of money. That's prodigal. Wakalusingauna, wakalusilap. And the butunia usarakin na kaiviti. Na wakalusingauna. Tugunitu na ngauna wakaviti. Sindo na ngauna wakaviti, sindo na ngauna wawalangi. Na ngauna na nakalu. Ndawu na wasitolu. Tigina indua gina rua. There is a time for everything. Tigina chingandua that God made everything beautiful in its time. In its own time. Nanangaw na nga nakalo. Totoka kira. Gaya na prodigal son, ko ala ko may vale. Tugin na ni alima na tamata na presence ni kalo ya. O ko sa kabando ni taray ko setan ni magdamo na nga no sa biumbi may kina may vale na presence ni kalo. Asambong ibida sa ke kumo na bata na nakakita nga nangan kala ko kinanto na puno bayo setan niya. Control tayo ko ya. Kita puno ni marau walielia matini selebu tuna nona yao. Wakaya ngatakan na tunibango ni sa vakaotia kedesara. Sangay tumbo yang donan daw singalewo. Asa viakana. Asa vangagarakakana. Sali baka tarodakadaka. Sa vakabo ko anak kay sing dono melakab. Ko sing do vakadaka menono lo manibali. Emboso to nga. Ni alima na presence ni kalo. Sa vakabo na kay sing dono melakab. Aliado sa ramelay kanan ng banuwaka. Asanga robe me kania na kenra benu na waka. The pods ng benu. Lako le tormento na moli divya. Kol taka na lewa na kania ng gana. And a taste and a taunda ko ni presence. Sangalay bakila yalona. Ni sakila yalona tali. Isa, garitang ako eh. May vale Sinai and Manray. Yaw sa may matitu na biyakana. O niyo na lako bitamango. Lako ino ko sayaw tu redi ko tamana dito may mukot ko runguda. Na taon ta kanila mani vale lako tikiya na loloma na irengo. Leo ni dangi. Vile ni singa. Taon ni uda na loloma lako tingay taon dako. Yan na kabina ka tigo na loma ni presence. Saya vivale sangay vango tamana. Do vato tolo do kotamana. Hurry, bring the best robe and put it on him. Best signifies the spiritual covering. Kabatay vinaka.
E ona tau kolo tene pese ura. Tona pono e aua, tonu mo mati kine ni ndakai, lako me mai pana iau. Taranga ndakai, mati wakontone lingana. Tona kau lako tingo mo mati ko ndakai tiu iau. Taranga ndakai, mati no mata aua kapa takitiko. Ena na presence nakalo. Me vita ndo kerja tal ndo bandron ko vikor kor. Nada ko pel rata mata ni bandron ko tikiau. Na uti ke nan ron ko bonu ni nte bandron ndongo ne sinto na milimila tere. Mata au tiko ena loma ni bai. Ndo na ndongo ya tingo mai kuet to ko British Army ala tingo mai kuet. Se tiko boli na kor e suba. Ndo buna uti ka ko salamo ko putu ko tingo. Nungia. Kuni tiko na andaru. Tala tiko na temo rongi na muriau. Okay, nungi apa? Tosa ngamai. Iyo na tal no valolo mongo. Ko ya no ko andar the best robe, the ring that signifies the authority. And the sandals is the people, the sons and the daughters of the family. Lubinikalo. Na kalati ya babi tu tuna bango ne bolotam dosa sang ni tamatawalenga dosa luviana ke dosa luviana dosa itauke na kai nona nakalo na dava nona nakalo nona ko na butiniao igona tamata butiniao daga se sanga nakalo na baka butiniao takiko and alone in nona presence nambula vinaka ya nona ko nambula he is the life, the Zoe life. So ni tinga baono ya una sala ndina ke nambula. I am the way, the truth, and the life. Ano mo kaya? Bulang-bulang vinaka. Yan nakawia talo no tango na tua kada na ngone dinroi. Lewa to uno tenga na paloloma ni ngone dinroi. Rona turanga ni teilewu ya. Ro yang gona si vietu en rongele vunau. Abunau indo livero ngone dinroi. Asaka kotemana to kotemana mama kinabana. Nai baba kinalingana abang ngo tabali wisau na mama kinalingana akakwa sarau tangone gai balelia gai rongo da tu na meke na tuakana kona ka ubeta no tango na meke ni lava na tadi musale sumai kinan bulu makauru kon tanto rei tu na loma ni baingo samo ko meken kona robre revi na kanton tuan tanto diva menonda santa roka na mama rito to kanton tu libar itu bango sanona laga na tamana ge ba mengo ko vitamana nambalabu ni ngau nanda rutu wata tukina ronga da reve mai sega mandanga no mbo mokutu bia wendo na me reda ka klim ta ko na me meu kana wata kini kira no kitoka ni ona lubia mundo wasam sam wa tike tena no miau go mokuta tua na bulu makauru na robu na mama gai vango tamana iko sini kila na kake ditungo enomu yo mokuta ngana bulu makauru mokuta vendar ngana robu dara vendar na mama ndar sini kila ko sengi kila na ibola tamu babala ngetu na tiu vango. His oldest son was in the field. The robe, the sandals, and the ring is for the people who are coming into the house. Look at it. His oldest son was in the field, not in the house. You can be in the church, not in the presence. That's why you are struggling, going through battles of life. Maleta, neo senga neo tika nona presence nakalo. Totoka wanganui, totoka New Zealandi, na isau ya vinaka on a struggle. Kaba senga neo tiko nona presence nakalo. Azagai tiko sa ambaki lima sa hulu. Santona ka nanong au bulida na bibalotaki. 1986 wakau tia una lotu esele mulai bulida na bibalotaki. Mataila lai nanong bulida. Yo sangai reidanga na lebu ni bakaloloma ni kaiviti. Sangwala na kima mena tu mai viti. Kima mena tu na puna ni totoka vango. Ngoni satu ena loma ni mbai. Sana ndaka sa nrono tukina na sudu kena ngoni. It's a struggle. Malata na tawa. Nio tsoni tini ka lima nio tawaste ni mai viau. Ona senga nio rawa tentoraka. Apart from me, you can do nothing. Malata kilati ko nakalaw ko tiko sanando setani. Tsoni tini ko sigila ko mai buta ko wala buta ko rawa warosa. Oya ni ona ngandrevo tu na vinaka.
Ane ave tinga kina bosongo na wiso. Wiso, boleh ka. Lago mongole apply tona taka binaka. Boleh ka sarangan ni num. Ngai tala. Wiso. No iso ya ave tinga na taunda ko ni presence ni kalo. Kaya tortiki na leso ningo. Na dorbo ya na numo to ko ni sa donutu. Siang mandanga ni bau tobole roko en dona kauro. Mau na non tangarabi kalo ni tutala. Maleta na sengan dona kabinaka. En dana sutawa kina. O sing la mengo mo maintu siko. Sian no matelo to lewe na tingor ni sungu lutu binaka. Wandi itaki ko kina. Ia motigo na non presence na kalo. Tal iwe na non presence na kalo. Wale vinga sileu sianga. Wale vital sianga. Lo mani wale lotu ko ambini kina na side niko velatai sianga. This is the presence of God. Na bosi di kalo. When you are in the presence of the word, you are in the presence of God. Na temore sangati ni ko molotu ko ngane o ya viki. Mo baka ya dolo mamuti ko nga. Gosi ni babu ni do na matalotu. Kavitu Wesley, All Nations, CMF, Kaif, Anglican, Baptist, New Methodist. No. This is God himself. The word was God. Ni sakalo na bosa. Tunaka, if you abide in me and my words abide in you, whatever you ask. Kanto sa tubiao, tubi kamundo no bosa, kakevenganto no kre. Kakevenganto no krea. And I have the wikimdo. Yana bosa gonna abide to act according to the law. Sa tunako tambu ba tambuya. Sa tunako embuta. Santal ni donaka. Ingo santal tu siktu na mataloto rolotu binakeve. Dindingani. Dandu lewa ikenda tunga. Ko sabaka yongani como sala kona presence ni kolondo ngereda. Ana bunu raw ndo nimbula. Tukuna bango na ibarua rosa ngabulu kawaluka. Posti governa Israel o Moses. Ngona ngao na sa kilaki na koya. Au sana singani avikanani. Sala intabe toko na uli bono ni por rede sumutu na mbudo na tsoritani. Ngengera tu na weni matana. Maka isa kwa. Isa le turanga. Kendona ka merna buku kina na Israeli. Merna kilabi na katiko na kaongo. Merbaga na nanu tiko kina non rayo tioti. Kwa sasa ngene bana nanu raja. Sangai mai baga rua tanga kwa ya. Na bosi di kalo ka suli mai wa. Ena buno etini. Na baga rua rosa kabul kawalu. Buno ya sa titambu kina na bosi ni Moses. Tunako ni bolta babalang. If you diligently obey the word of the Lord your God and do what I commanded you today, the Lord your God will lift you high above all nations of the earth. And all of these blessings shall come upon you and overtake you. Blessed shall you be in the city, in the country, your kneading bowl, offspring of your body, and the people will say that you are blessed. The word blessed, empowered to prosper. Koya, don't run after the blessing. Let the blessings run after you. Yeah? So sadon kanon rbangara reveni. Reveni ruot kono matangali reveni. Ndona reveni mutako. Ndo kadi mutuna reveni ngai lako mai ko kambutung mutako. Lako ngamai ni otu dala tu yana taunda ko dueri. Tuna Moses ya. Baka ngatake ne bolotang babit. Kabaka do sa talai raw baka indina. Ko baka ngatake na boso diligently. Kina nunggu bosa ta kamana kaket sa baka rota bikim do na kalo. Na kalo na ngai labit ke mundo daki. Mundo wosi mai be rekevenga. Bi mata ditu na buru. Kan bi bakalo ngatake do na do bikim do and la sibit kim do. Na kalo ngata na were na tawoni na kalo ngata na buoni kite mundo kakevenga na la komena blessing. Yo na sibita na tingina tinga ma ngale reva. Tinka lima mele daba na wasini vola oru rosol ko alu na curse yang murira na senga ni tigo na loma ni bai ni presence ni kalo. Ya na kasa wala loma tuki na tamata lotu ni kuwa ni sa lotu tinga sa senga sarniado ina na presence na kalo. Iko na reno taronga
ona vi masulaki ke matai lalai ni kua mata ni kua ngai on tangan ku telefone runa turanga le lebu mai viti rau santa bo bimbitu tala masulaki au do virau do tale masulaki ra o sa ka ti virto ni tala isa ti kontina ngana bono enda tava kena na tamata semani bakatapa na vevere semani bakatapa na kilai ninda tamata enda kava ka idava dava ena bono enda udava kena na tamata na itigi buni kalau oya au ka ti me virto tala ngasa ni tulo timi ni kwa enda kalau ngata ninda tigo na loma ni bai ni kalau mai veira ni sar la kudru manton andre barang kai sesanga mai mar la ko mana lo mani bai ni kalau anton tamani vor le ya mo sesang mantama ya la mai do ya usara tu mai Wellington istal tala anton la ngale utar ya cinco au kir ada ora no le rev ke mani no mani bol au kai au tu ni sulandingo oi bada men daru sama sunga singan revi au ngan revi cisu eu talanga no cisu taviko o cisu ana taviko o ko bena kasara me mai revi au ni ko na struggle la ko tike singa nimbalete ni o tamata da se loto da o levena gona I vata o te tiningauna sanona last lepo setani me vangra na nona I tokani kieli na sanga ngau ko mo lako tani mai na loma ni bai ni sera ni kalau na ngau na ro lako tani kino iwi ki atama na loma ni presence ni kalau ngai tara na kalau o sati ko iwe ko sini ka au tuike sanga ke tu na ngamo ko na kai ado na taunda ko ni presence au rongoda na tomo ni au rere au ngai puni te ki au mbala tani salu bai wale kana kalau dia tu na bi ko ni salu wale ode mai na ngau na buli ko kina au segane tukuna vigo na vosana lugal who told you that you are naked o de tukuna vigo ni on drabua o de tukuna vigo ni o cancer o de tukuna vigo ni o diabetes o de tukuna vigo who told you that ngai kana kalau o sakana me ka mai na kau akai vigo mo ka kuno kania si via kana kalau oh gonna result ni lako tani mai na taunda ko ni veri tu no kana leo nga sulia viao na ngau na salei sulina kina na kenra I tutungi matai ka tuna bango na kalau viatama ni o sa varongo kina ndomo ni elewa ka sa senga ni rongo da na tumongo na elewa na isuglutu so na ngonda sa senga ni rongo da na bosni kalau sandalako na constitution ni isuglutu anda sale dalata kina na bosni kalau kitu bango sang goren ninto vina kate me register ta kento na songo na matani tu menendo na kena constitution ana geroto register ta kaso sana no na constitution ni songo lotu sai koea na kalau no the word was God ronga na to mo ne ngerere wuni te kiao balete ni salo bai vale ni kuwa sa rabu sartu kana te boro ena be matangali mati itu na ngonongko na AIDS mai viti sa pakatumbul visinga ngasa tuna bion tuna punuai tala kita visinga antona kana teman satu wir mana sa lo tunga na idula wala lo montona nasia dawo tu endo na ICU do tuana tapi ko tu na AIDS gala kana nasi melai viso takana aku teman kadang betul tu na pasar nganggo duringan main nanti mana ya rampat tak pernah sini itu lah atulingan ni itu lah tahu lah pemutakan pon tu na mati ay kau kilan yang kirim bayi ona nasi satu pula kau main datang oke nak keluar ni bawa wajib lah tak nak mati kori apa Allah kau ngabe cisu nggak tu na banggo kan ibu tamu uli kepikan dah nangau nasarau totongi te kino ya tama pate kiwi ngai tuno ko ni savarongo mai nandomo ni elewa sanga ni rongo da no nongo bosa na tunrubi nangele ena bukum ona wili ka bekana na ona rongo da mandana tigna wasit
Wasitolo tikine tini. Wangona katukuna yatam. I heard the sound of your voice in the garden, and I was afraid because I was naked, so I hid myself. Aurora nando momoni anawere. Aungai puni takiao urere balatani salu paiwale. And he said, who told you that you are naked? Have you eaten from the tree of which I commanded you not to eat it? Wakatana kalo. Osakania mekana kau kawa command taki ko kina. Kakuno kania. Tino kana elewa. Elewa tamo da kamukin nangata. Ningau dan dalak tani kina mana taun tak niwere. Ndana kau koa na balata nanda malumulumu virta leso. Kiandana bakawati. Nana vindu sitoka. Eleo dhango tangane dhango. Sindo bikam nroeda. Rautu dala tunga. Sangkai sule virau na klo na ken rau totongi. Vango na iwola tambo. Tina kapitu then to Adam he said, because ye have listened to the voice of the woman and have eaten from the tree about which I commanded you, saying, you shall not eat from it. Curse is the ground. Curse is the ground because of you. Kalau singene ge curse ta ya tama bandono. Ge curse ta ngoko nangele. No rubi nangele no bukum. Oiko no mudambe tingo en loma ni valego en dambe tingo en ndele ningele. No mo vale en dambe tingo en ndele ningele. No motoka e vivitigo en ndele ningele. Ka wando wanga buka on leiro en ndele ningele. No da tu dala tu en mateni kalo when a presence no bondo ke do toskina. Sana curse ta kitiko. Tosong talam tanga balilai. Gai kana kalo, curse is the ground because of you. In toil you shall eat of it. Onandau bukana mena mbuno nendre. Banga tayo nusubalai na toil dona babandewa tikong govia ya. Malambale na rarawa iliu talibalilai. Na kai tuku na kalo viatama na in toil you shall eat of it and all the days of your life. Rongotongo na tikene kawal. Both thorns and thistles it shall grow for you, and you shall eat the plant of the field. Thorns and thistles, una kongai lakoteka making na marijuana, the drugs. Kana wabala wabiti na kawotoa kena kaunganga kilinga. Kaya ni tarati kon dona kanganga iko tiko na ruginin dona kes. Wallo monombola. Lako kina nona isero nakal. Iko na lewa ona rarao nendo wasunga. Redome ge bugo kwe bwana ngata ge tuno kwe ona kana mena kubu ni soso. Redome chingmai. Iko mbuli na kubu ni soso. Ni o tu the lot in the presence, you're going to kena kakana nangata. Te vor. Na kana mai na kubu ni soso. O na ndolo I ketemu. Na kau mai wana leo e na mbutuka na ulumu. Iyo na gangia na mbuku ne avana. Dua na bimbutu. Ali mai na presence, kwa na ngangiko. Kau kosar na vingangi mai na bimbutu. Na mbutu kavandua, ngangi. Nrono vingali toka. Wasa so manda wana kalo. Kaya kuno lotu bakala. Lotu bakaminaka. Nangaw na rosote kino tisu kena maramani Samaria. Ngai dereka mai ve tisu na maramongo na nona lotu. Kima minta ungarama na kalo na ulumono keresimia. Kima mingara Jerusalemi. Kami misalo tu tiko,
Malata la lotu ni via lati makawa, mongara kina no mo holy city. Sarabaka yang tatungan no muslim. Rangara tiko i Mecca. Ira muslim di lotu rangara ketana. Nona tarva lotu, mentono maka, nabuno mengara kina i Mecca, non holy city. Na via lati makawa, ngara Jerusalem. Kima misanto lotu ke, ngara Jerusalem. Nangau na Ulustan matanga vele le imuri. Nangau na mataki no Solomon na tui. Sangai viliutaki o rio poame na lubena. Nimbarni mate Solomon indona turanga ni Israeli. Ngai sanga Solomon me matiko ngai nroi tipita na no rio o cheru poame. No ngata kwa ni sama te Solomon ngai lesu mo cheru poame. Ngai mai bakai ungitira na Israeli. Merodongati rio poame na lube Solomon. Ngar kereve riopa me bakale le takana na itabi na idolo apa dolo to tamang bibiki mami ngai taro baka salo riopa me virnangase Antoni basal di Solomoni ratuno nangase warung dir na leni bonua ngai taro irna youth ngatuno irna youth bakale butaka mirna ngai ba murir na youth ko matini youth talang ko Ote asar ngai tawase ngai duanga na yabusa ngai tiko mai Israel na busa ciuta o ira kena orang ngai lako Samaria Ngaro sakilaki no Jeroboami erna lesu na viamba ke merla isori Jerusalemi ngai bulio ko endo na kalau mata kau bulu makau ngai mbito tiko na ulini bondo keresim ngai tuno ko ni saka ku la ko Jerusalem saruyawa anom ni kalau ngango ni ngai ngarati it's a fake worship wan ngai tuna tisu tuna marama ke misalo tike kar Jerusalem ngai bango ko tisu se vanga garanga na tamanda Se vangarau ko me vango ira salo tua. Mata ini kamera kila ni yalo na kalo. Ira kedar via lotua mer lotu yalo kabaka indina. God is spirit and those who worship him it's a must. It's not an option. Must worship him in spirit and in truth. Nga salah ko na isera ni kalo ona lotu yalo kabaka indina. Taon ta ko ni serau Ona pakayango kabakailas. Nasa mana pakayango tal ne muria tunga na lomam. Via lotu nga lotu. Via mbese nga mbese. Baka o control takatu na tal. Baka leoira tu na gasi ni lotu. Ma tembeka ndio iko sambu rawa katoka. That's a fake worship. Atunga. Ngono ko sa balolo na lotu viti na bese urura. Baka lewa itu na italtan no sang fonton Indonesia sipi mana lewa na batawa na sipi tiko nga sinton ngone mana lei batawa kina na sipi mesa malum na batawa sama ngo Indonesia mai vione TikTok musa kotkanda sang ngone sipi tiko nga tang tinga ba sipi kan tinga ba sipi kunyo me Bata na ngone ndana lau kini lo malang ina wasi ruanga donga ne wasi na me ndane wasi na sipi ya na doruwa ya claim ta ko na me sanga mandanga ne mbo mukute ndo na me o sa wasi tingma na bibono rongo kamani ni kila mawinak ni ro rei wata tu na sipi ke na me ona ke kila nga na me ni no nei leu engare muri na sipi ndo bibi tonga imbambana no nei leu Yani via vala na me ko na reita le muri pero ngai lago ilio no ilio yani o metiko donga na ndendre le lo lotu muri tumba besa lotu leka tu nambula ke munina wakanku leka mo bakai buki tu ngai kadina kalo andona tamani baklo lo malibu tu ko ngantona kailo mama isabu ya Man, irang tahu punang kau rinra punau tu, baka nganta satu my heaven. Ikarang kaya lasuli don teman kita rombaliu. Ya, abarai na 1986 abaka uciau na lotu esele mulai bulida na bibalot taki. Bulida mai bawa binaka ulisu mai usama itithi baka tu na bibalot taki ni lotu esele. Rabarro gobio na ital talangasi. Eu que tiko na lotu esele au ngasele wiliu ngai mura me tunga we. Na len ki to didi bot ko maya. Au tiko liu bia me tunga we. Ngai muri.
Ni sa ature no ko na lomani centenaria na pali bola airport. Oh, eu na pet ni lomani pali bola. Parungo di tunga nanto mo ko ni sa tidi waktu na bibalo tekelele. Eu tunga na matei walo. 1987 takana ku au laga lepononi. Laga lepononi dona matakalela eu suka tiko mana andra. Sa rede dona reibutu na lomani nongurumo. Ni sa vivingi na bura me bakana itu tu sakala na singa ni lawa. O tisu sa lestu talimai. O sa redi reta mata mulai na sa tangi na baka binaka. Sa vita take tisu no. O sa kila utala na lago take mbole tundo ni bibalo taki. Sara lago ke de usa bondondo e ungena numani ralandi, matara singa katambanra. Daralandi ke ndriti rendo no pa ungelandi, aunque sin lago taki, aunque lutu sombo. Aunque lago yeli. Au sembera di lako na lomanin rano. Au sengai reidanga. Sa karonindo e sowatu nungu nganga endo na kuro e kata-kata. Isa turango sin rawata. Taureo ndo na linga gitu na rona ka sin rawata kina mula matai. Tamata tema kiraro kina karua. Tamata alo kokoa. Na dava na alo kokoa. Sing no bodu ko endo na tamata mendavo. Matai ni sa me ala tin kali marosa bulu katul. Ni atuku ni vei saula. Waka matera kada na mel kaiti. Kuno mamula indua. Ko ngai pamulanga mai indua na tamata dona tuio e kaki na tui ni mel kaiti baleta na lai valu e na vela ti makawa no sa valu tento na matini tu nganga vakamula mai na tui mo mai ba tau baleta kana lo mo korturanga mera kila no mulino no ko tui nganga ko ya vakamula ya kaki mai kina o sola me ba tau baleta ke Jerusalem ya sa vida la ti batike na bosa ni kalo se tunga sa tava ki ko no sola o somiala bulu ko to tamo ko sona sipi bulo benak. Na labar tangi maya. Tu kono bango ko solo. Bulo mane sip mata isor benak ko wana kelo. E dana uru sip tangane benak na barro. E dana bakat nambu isor benak na telero. To obey is better than sacrifice. Nga tu kono kena mata ni samela tin ke lima rosa bulu katulu. Ni sa tau bata na dani talain rendre ke nan dau takai sosau. Na alo kau sakada o sabakatu yang dona ndau ngaraba na kana umata kau. No musambea na vosa ichova sambe vigo ko mo kaku ne tuitiko. Ta buka ngana vosa ni samela. Sakau tani saranga mai na alo binaka. E tiko besaula. Ngai pakaturu mo wana kalu en dona alo da. Tu bango an evil spirit from God. Via lamba tokai te vita ngai tala na moto. Sanga tu me mama te te sinrao. O saula ke le mate dona uli no kilpoa. Sanga bantu ni lutunga tu en dona tengo me ava ni kwa. Na tengo na blessings. Ne zalata na vosi ni klaus in dona blessings tariko. Na tu na sambeda na vosi so sambedi ko como ka kuno tu. Na tu na throne. Ni da tu zalata na vosi ni klaus sin dona throne binaka tigini na ndambula. Kalau yang buli to be the head not the tail. Ia na dalata ke baka tu dalata na vosi ni kalau. Au sarai vieli. Ngai dine ki abia undona tuku no sisu bala to ko buluta na talendi. Ndo toriko ndo bisuka nilingana ke naba ndo mbiti ko etutumba. Mera butu ki ko sumu na tamata mendo tangi waka sengur ngurumbat. Au ngai reida na bimbutu ki. Ke madina bekan. Sanga ningalo bitu ko ndo na waitu ise wa nroka se wa kata-kata. Engalo bitu ko ana ya me. Sangalo tu ene ndo vele imbutu wendo no me bakadeng ron bata. Ena lo mani ame. Nangau ne torio kinareli ngai vakela ni umbulatiko seng salako yeli. Mana singo ya. Au sabaka tula wataka. Semani bata bonan rendre udruma. Au na senga ni na lako yeli. Kene kerua turanga. Na vanua kevi ni loto bunau kina. Loto ni bembulu, loto ni bakamau, loto ni singini su, se loto ngai na lo mani loto. Au na tarumbula mbaleta na dava. Au si vina kata na kalau mendo ala ko yeli. Kana reda na itu mission statement. Ana pala itu ikia. Me lalo yeli. Me sina ina bula tau mundo. Ana kai kadibi o kina na kalau. Senga nindo no minda me dambe tiko ma yeli. Tu na tiko bango na tsoni tin ka ba. Na ngono sarto vital tal kina ti sepelo patake tisu. Sabunga tu na tikina me na vale ne tamango. Kia wakai senga, au salaku ngomulai bakarota kan dona tikina menamdo, au na lista lemai,
Mai ko tike mendo bia mendo tiko na bono tiko kena. Dono minda me sabaru takatulo Jisu mena koro Jerusalem wo. Pura-pura ko bulingan na ono na siga sa pura-pura totokan tina saranga. Yan ro minda me sa otingoka. Rono ndolo bakata na ambaki. Nona polis takatoko Jisu. Santo na indame rera binaka. Kai warakiko. Yesanga ni ona lago tunga iki amo lotu tunga. Spaya dolo mamutu. Mangga ya deki sanga. Lago ki nona presence na kalo. Bula ina nona bosa. Ana bakalo ngata takana nomu bula na turanga. Ngona kaya ndravo tuki na nambula ni tamat. Usa reda na lebu ni ndravo ndravua. Kasaya tu e viti nda indai. Vakata taro. A lebu na mbose. Lebu na conference lebu ya dhaka. Me sangai me walina drugs. Sianga. Na iba tau tu tini ngono ngona baka lebu teki na iba labalda. Si renda na taro barawa ya. Ana bata-batama ina loloma. Bata-batama ina loloma bikin na tamata santa lo tutiko. Ayado tu ngana nonton baka ya lomanda. So pembes tu mandangan lo tu besi. Asati ko na sana ni me. Usaka ito na no ha. Siya may Wellington back. Ni raw to wata tiko na tomon raw na sipi wata na me. Rong raw to wata. Iyo na sipi nga wandon dono to nga. Na me nga wave to ko balilay. Sipi to wata nga. Na me ngo. Tu no taltara, tu sana ka, ako tikita na ba missionary, tu na yan, tu na talantolan, tu na matubal, bati saltala daw gari. Lako may no na isero na kalu, maranutin na baka do lamam. O na talata ng bulat tao mundo. Ya baka do lamam mo chiko. Siya nga sabi ang muri Jisu, kuniado na lamam. Dolata nga no mukabilatay, kamuri ko. Sa kahit ko na noa. Naratong basi na matangkali may Rewa Development Company. Wala ito banggoy muri. Damay ngay. Kuni mo naman naratong basi may law. Wala ito muri. Meda iya fika nga. Kung talala ka fika. Dangay. Yoro na basi aro sa kati-kati nilang irorua. Basa sibia talangay, sibia talafika. Lululubi ko ito sa amtunubi ko. Darula ko buwan na kalaw. Rosa bul kawalu na mbaki ang kasilew ni All Nations. Ako singin so minay sungko lotungo. Iyan ay sawe suliya tubiyaw na kalawin na nanaloma ni Bay. Kaya lako mandanga mo president so prime minister may viti. May baka murian ng bulan ni nung sulika kaya nung kuntaw bibuki. O ti ko sa nonroy labo. Sige ito ang mga nabula sa uti nonroy labo. Kalau saba kalau matatakato na nong kumbula. Dua na kang usa sangatu mo tunga na non aloma ni bay na kalau. Sember bagan dua. Nila suteki au bagan dua na turanga. Kaliliu kabi binaka. Eda kaboto ko akina nong kumbula. Kandina na non aloma ni bay na kalau. Ito na wasili ni tal-tal. Era struggle tu na ngonongo. Struggle tasaranga. Balata na daw, eray tal-tal, era siyangan ni Viti ko na nanaloma ni bay na kalaw. Kalaw siya ni suma na tal-tal. Kaya suma nga natakadaka yung matakadakati ko, e na nanaloma ni bay. Iyo, sabi ya matatamay bi ko na ibakati kibuya. Nitulak ko na, to sa patutol mo nga mataleson ko, leson balaw, unasin raw ni na tarakere, singatambo. O sana bisa una nung kuleson. Ono ba itaw ko may Palmerston North. Kaya muna marama nung muna singatang buti ko na tina. Tau dito kaya na lesson ni Rudy. Wasiendua na tiki na itin kono. The price of loyalty. Dona wasa kau na loman yung bay na kalo. The loyalty. Ya, o iko nga watiki na kalo. Ono torti ko na message ya na singatambo. Palmerston North. Dangaw ni biti kinabiyo na kalo na theme ya. I can feel the taste.
the taste of loyalty. Wakila ya nang ke ngalalang ilangan ke dakan mulutu ni singa tambuni tina. Warong tu menggorantini. Sa kaya tu wa ni ko sangkiri ko sa kaya Happy Mother's Day. Musota ni usa sing neti ko sam. Asa la ko tinga ngona kavinga ni kalo. Eu maro ta katuna no mata bu vale. O kai tiko na noa. Ambagi pasang bulu na ambagi sauti ambagi pasang bulu kina. Na kitsin katin di sama ni ro mata bu vale. Pasang bulu ana ambagi o simberi vindi kirendini bantua. Simberi bantu ni bo bosa rate ki kwa. Simberi talanga ni bosa rate ki o bondo kwa. Si dona ngau na misenga ni submit. Dona maramanda u submit. Ya sabi nakangana no na isera una kalo. Kami dai kana matabu vale. Manilala na tanga se daba. Oh sa kami danga. Na mate keve ana la kumai na tek tuno tiko TV da na same rosa bulu kami tuno tiko kwa. Kasaba kaya dor nei valu endondo mena bakakena. Kerevia kania na lewengu iranga ratara be kambale. Yo yau donga na kausangan reva. Ongorenga una sangat tiko. Mi tiko ngana presence ni kalo. Ana be singa kedengan no bola. Kaya to toka nei valo pralasi usambula tale anto nei valo. Uto to katal tungo. Radini Kansas stage 4 ni sudu sambula bina katal tu. Fail na Kansas no loma ni bai. No loma ni presence ni kalo na no go zone ve setan. Sing dona kale lai mana kau kino koya ena no nei serro na kalo. Kau tinga na control ni kalo. Kia menina bebu vale ngone ni lako totolo gina no nei serro na kalo. Kami dana nomro mata bu vale. Na be singa sana totoka da tinga dona ser lebu dona ser diria chorus every day with Jesus is sweeter than the day before. And who is Jesus? He is the Word, and the Word is the presence of God. And you're in the presence of the Word, you're in the presence of God. Every day with Jesus, with the Word, is sweeter than the day before. Ona no mai sakami da ni kuwa, la ko mantani matak ngeredo. Sakami da kitali. Ya katuna kena TV to yao. Me usatunga ene sero ni kalo ne besinga kedenga. Ina kumbolo mo reve tiko na langi chova. Kai pakataru tiko. Ena loma no paliso. Na ngau na sa na matalia kina na ngoi chiso ni talongo kai tiko ena madhi waseti na kavitu. Nanda tau salako na le do tiko na inner circle of Jesus. Arto tsemeso pito tsuni. Nanda inner circle na klu e ana be level ni talai rawa. Allah ka tiko kina. Waseti mbeka mai Hamilton na mai Wellington ya. The 4 level of intimacy with God. The 4 level. Saka ni dona level ngo nungu ka sele ngo ndo ngana post. Sin dona level ngo. Na ve level ngo ka ndo tiko kina na nui tagi kenda na kalo. Na ve lati makawa ndo baka toka tiko na mataini level ira the foot of the mountain level. Nandra biu mai tipita ngai tarana kalo na londra kai tipita. Merra feiwa takir na Israeli. Ngai rasulia keda mai bukan tuan na koula mai tipita. Nandra keda bukan tuan Israeli. Ngai rabiu mana Israeli. Sandra mun rabu tu eno tipita. Rasa milioner mawira. Rabu ya mai tipita setunga ngonongo. Nandra lako tu mai ama ada na urugu ni uli ni bono saine ai. Salah kata kamu sesemele koto mai na buna witini. Pasang hula singa, pasang hula mbongi. Resaka bango kana Israeli veroni. O Moses ko kau tikan tamai cipita sasin malal. Oi como sambulia talbikan tentu ana klo. Meroti kau tikan tikanane. Ngai songo na kada moroni na koula. Nindalingan na sau na gato. Kaya may bulikin nanto na kalau mata kau. Bulu makau. Rangay meketa. Yan na foot of the mountain level. Na foot of the mountain level mo. Na kaya bless tagi ko kina na kalau. O sao kata minomu kalau.
No mo koroi mbeka. Sena no mo daka. Sena no mo butine. Ni rei deo mai. Ka ke do tau kena tingoka. Asuli tau doko. Kuni ula na ba. Iko ala ko luwale ngamai. Ona lesu luwale tal. Ona lesu luwale tal. Wadawa lewe ni kanda tau kena. Ka ke gore suli. Tuna bangona. Yana ka ke de soli. Mbaleti koe. Colossians 2:10 ka ono. Everything comes through him and for him. Ka ke de takamai bua me mbaleti koe. Iyo ni o tiko na foot of the mountain level. Na kasar nga release tak na kalau mo bless takina. Sawa ka o kata me no mo kalau. Dona turanga. Puli mai QVS. Nona puli na CF sing lato koe. Ngani lotu binak. Bless tak koe na turanga. Rawatan nona degree. Nona masters. Rawatan sar nona PhD. Redo koe na PhD sa lecturer tal tu na university. Ratungay laka na campus crusade merto kau trekan na treks merto laka na university. Suliwa ito na treks. Tuno ko ya. Tama ko. No na treks lay. Limbi tungo na mdel tebel ngon ngalala nga gawili. Na kanila mo. Na itutunga kay chisu. Tuno ko. Ay sige doktor la kalau. Kalau nga go sa doktor tungo sa lecturer tungo. O jero na mada mo sina kita na titi bagi limbula. Tuno tono puno. Ay ndo na kay to dai kita mo kono mo mati ngunuba. Sano tina mosi. Lai ngunung ai vale a tumbuta la maina mosi na kena kokoa. Vidi bagi limbula. Sa sengan ya do sa mati koso. Malata na dawa. Kila na katu no ne ponesa. Ni sale yuti mena no kana do me bitu nembaki. La beta na lenga na santi na sare choba. Kia munindi na nakalo ni lo malangi ki buru telenga. O ira ke randau via lebu wole na mata muni. Rawi kia muni baka malu mutaka. Rawa. Yo, tawale amandango. Ni sa release takabi ko na blessing nakalo. Puno ya mo kailan labi ko tal. Ko na kauti ko talento na level tali taki. Kaya ba kaunta kay ko etiko. Ano ba kalunga tataka no mumbulo ko. That's the foot of the mountain level. So tawo tu elele mo ni kuwa. Ngau na ngarlay bless taki kina sara sa kasarangan ni kay biang karawa nakalo. Kuwa. Na nomu vina kay etiko buwan nakalo. Ese kan ka zaka lebu nangarabi kalu ka ngani bakayo menda murichiko side of the mountain level ken kron level arto lako ibida nambete arto sareda na vai di kalu ni sa lako mai na uli ni bono sene ai na serra ni kalu arto sabakila arto sareda round ai serra arto listale arto ngale imbete takatale na kalu bul makau kora sambulia tira. Apa kata ketika no compromising, o compromise takatu, no mumbula. Sakilati ko nandina, sa compromise tunga. Kena katolu, ada ngakina na biala ti makau chosua. Saragarabi kalau mata kau tu ya, ketu ni bango, o chosua ngana lube nuni. Sengen dilakot tani main na bono ni masu. Na bono talanga satu kina na venu ita kini kalau, me kau ti ko kina bi kadedere. Joshua the son of Nun did not depart from his temporary pretense. Kena kabanis, na kena kaba ni level ko tigo bi Moses na serra o imbita matan. Kemi ni nabiokan. Ni saya to ni kaba ni level ni biokan ni pati kena kalau. Ay ko sa tamatar bagin din sa nga bisetan. Ningai bonola ko ni kena san mutuang ko baddo ni serra o imbita matan natural. Yo non ratula ka kana uli ni bono ni bi ba matala te Matthew o setina kabitu. Rato yado ikia. Au na wili ka bikanda na tini bolo tamungoka. Ngo bato ko the full circle. Ni presence. And after 6 days, Jesus, this is the book of Matthew chapter 17 verses 1 to 5. And after 6 days, Jesus take Peter and James and John, his brother, and bring them up into the high mountain apart, and was transfigured. And I wasn't going to in donaka e pakan deotaki. Translate wan deotaki mai bagaviti baga walangi. Transport kautiko mai pami wangandui. Transfigured kena pisau na no mumbula. Mai nandoa na irirai. He was transfigured.
Ngai wala itone te vola tambawit asa matalia na ngoi Jesu. Ngauna sa matalia kina tuna vango na voltam and was transfigured before them, and his face did shine as the sun, and his raiment was white as light. And behold, there appeared into them Moses and Elijah talking with him. And Peter answered and said to Jesus, Lord, it is good for us to be here. Turanga savinaka na nanda tu tigeki. Balandam sambasika na presence nikalo. Unanga tu nagi usa tu tok. Tu wando watu toka besa tarngai ke tu lobali. Madama dono manin doni leitsa doni Moses. Na wando talanga ngai rongombe kina nandomo gono ngone ni toko. Aunandau lomaniko. This is my beloved son. Gono ngone toko dorongo diko. Sambasiko Elijah ko kumbulambula. Sambasiko Moses ko bulutiko ngana kalu. Wana sawa se tolutu na to makasama. Moses so Elijah so Jesu. Ngai pa mengo kana ibola tambo. This is my beloved son. Listen to him. Not Moses, not Elijah. Listen to him. And who is Jesus? He is the word and he is the presence. Wana ya mona tio kina. Na lago mai kina na be kabi binaka. Mbaleta na nomumbula. Totoka na lutu esele. Totoka na Baptist, CMF. Totoka na AG, na Kaif, all nations. Ralo tu totoka kevea. Ya menda tiko ngana na isera na kalau. Totoka. Na salako kina na isera na kalau. Kona katu no pita. Sabinaka na tiko ike. Ana pono bina kandundua. Sarai rema ngai tuna na kalau gonga na nongongwane ni toko. Ni ngau na tambula kina na bosini kalau. Ena pertagi kenda na kalau. Enda nongwane ni toko tina seranga. Na marui kenda baka bina ko koya. Ena ve ngau na tudoko. Na bakalo ngata takana non tambula. Na ve ngau na tudoko. Yo hatu tobole metu na baka baratu kana balilai na lesuningo. Na kana bimbi. Nanda salah ko tiko mai cipita merla ko mai kenani. Ngai satu ko na nakalo bi Moses o ya usana sengni la ko mate kikimani. Balate oni sarui tamata ya longa. Sa na talanga into na yang losi mena liu te kikimani. Ena ndru kana kemuni meda. Oni na lewa se na sudu kena oni. Yo nga usana sengani na lako bata ki kemuni ngai tuna bango ko Moses wana kalo kia baka ni sengani lako bata ki kimami ka kuni batara me kimami lako tanik ka bango na kalo Moses tolsong lako ani tolsong katulu na tiki na tiniga ba my presence shall go with you and I will give you rest ni radio man biokani na kai totoka kina na presence ni tigo kina na vakavingo. Lako batiki kemundo kana tigo batiki kemundo na nogo vakavingo. Gona kai ndi kina na presence ni kalau kena taunda ko ni presence ni kalau. Lala na tanga na vakavingo polo ka berakai Filipai au kilana ndramu na butuni au na biakana na mamau zati na bina kati luwe wale na bagisulu na biasa ni mbula kedengo sabaka bulidi au na kalau me waka vengo tiko katuna kino ka usarawata na kakedenga and we Christ. I can do all things through Christ who strengthened me. Na bosango na Christ sengani ya dai Jesu. Na dai Jesu au Jesu tuna na anglo sibemeri waktu kamedana o Jesu ni se kangango na pamulera teman-teman ya na bosango na Christ kama na bosango baka kriki the Christos kena malambale the power in the name of Jesus. Ni olako na isera ni kalo na presence ni kalo na boss ni kalo dona matanggali power na release takawiko na turang. Ko kakino o Paula I can do all things through Christ who strengthened me. That power will strengthen you. Na bako kota kana no milawalako enantele ni bura.
Saboleka tiko nila sumo chisu. Sain to doko sa heo keditu. Sabo kenda. Mendala ko na isera unikalo. No presence nakalo. Tuna tiko nakalo bi Moses ya. My presence shall go with you and I will give you rest. Kam kamida na itala noa. Baleti taniala. Na ibola tamu tiko ni sakira taniala sabola yo tu na ibola. Na ibola kilo ko baleti ko nga. Sangay me pakamati. Kunindo adu batala nona kalau sendo tala mat pike meningana tui. Vaka yo tarias tu ke nona mama. Akela ko di sabole tini bolang ke dolabo tu ngana katumba. Ngai garabo tu nakalo. I kemenina tu o tani ala kela sarang ko nindo unita ikuati ko nga boroka no menilo. Angai kela na tui. Isa ambulim bangina lawaya. Me mate o tani ala. Saka tali ta kabaran to nakano tui ko mo tani ala. Kola ta ke na loma ningarin leone. Ngai luto na tani ala sa liu na ngilosi lokata ka na ngale na layoni era via kana tu resanga ni dala ngarawa ana bimbi ni datiko na presence ni kalo dona bangi tu do kor lai tu ana tu ni garra ya na layoni rangai rumbuti tani ala tu mai sing ni dala ngarawa no sundra matakale lai sala ko en ngar ni layoni oh tarias ne tu ngai bango kais Taniala, nona tamata na kalumbula. Rambe ka buana num kalu ko santa ungaraba tiko nga. Me pakamulay ko man ngusunele. Daniel, servant of the Most High God, can your God, whom you serve continually, save you from the mouth of the lion? Kaya long live the king. Morning bulam balawo na tui. My God, know that I was found innocent before him. And before you, O king, I was found innocent. Sangani doana no gudala. Ngai talama na ngilosi. Songata na ngusinele yone. Era sa sanga kine ni bakatata niya. Pita bola ni bila ko kitiko na teboro satangi. Bakana leone satangi. Baka sangarati ko isomi tulama. Do via bakana leone o satani. Sangani leone din ngau chisu, the lion of the tribe of Judah. Satani sangati o metilomiko. Ana tilomiko ka baka sangani tiko na presence ni kalo. Vina kata mo bless tagi ni ko. Vina kati merao na ka tangi na tiko. Ni ko tala na kalo sini kalo ni no seni matak. He is the God of now. Katorana na kalo ngono da buturanga. Oni na bakalo ngoteki no sauti matak siber ka koya andai ngana singani mula. Andai na singani bibi na kati. Bitong antona bakatulawa. Bitong antona bakatulawa. O santo kaibri lut, orang lilut es letale, orang lilut AG, se kaif, se All Nations, se New Methodist, se lilut Katolika. Na kalau na blessed taki otunga, ini utiko ngan na presence na kalau. Tebora sa sangat ini komentam boleh tangan na matalot yung dalawena. Ato tu may bitir to open air to na AG, lakay no keda to may matalot. Tadi ya, ato na AG paisar. Yerto buno takati na musini kalau ko ngau kilati ko iko. Pasti ngambil ini latigo tu na lutu, ya? Nggak itu na babante tu na Paula ni saya ule na lutu kena lama binak, na babalangin ni lutu kata butia o Paulo bitimodi the godliness, kaya binak buana kalau, nampak kalau nimbula, dona kaya, enggak mengusul de leone, batang-batangnya ya me nimbuka, my Babyloni. Balatin dirto tiko na presence na kalo. Tuko na Nebuchadnezzar, what God is there? That King Nebuchadnezzar asked these three Hebrews, what God is there to save you out of my hands? They said, our God whom we serve, he is able to deliver us. To confront takasarangan na tui. And to kila na power etiko. And na presence ni kalo. Kotuna Paula, Christ who strengthened me. Tongai kolo te kisumiani. Sambasi ka mai kia na presence ni kalo o Jisu. Gai baka mata-matata. Na be ame kede nimbuka etiko na percentage of heat. Na kena libunga kena tosta kena percentage kata-kata. Yang gai baka bitu tak kena kata-kata. Ni lakoin na presence ni kalo. Thou retunga ngai zero heat tak ka baka na kalo na ame. Me kosarangan ni bam
kamamantangan tona buci dia ngon tu. Semboi wirto into na mboi nimboka. Pada wana tunda ita kini no mumbula mai wana teboro ena fail nga. Vivalo taki tiko i New Zealand ngo ena build na rauna mbaki sauti. Dona evangelist levu edano Smith Wigglesworth. Nana mai vivalo taki New Zealand rasul mbula keda nanto ni teboro keda tu New Zealand. Kai rawa setan. A mode to Smith Wigglesworth no hotel. Angkai lako eno setan ni mesapa kamati ko. Lako sarangan di bakat mata. Kaya makelo Smith Wigglesworth. O ya bala tiko nolong. Nono muka desa dono une. Ngo setan ni sangat tiko me bukita nolong. Turu long sangat me bukita. Kaya duri mo Smith Wigglesworth. Kaya di setan ni. Di sangat me bukita. Kaya bangang ko oh, it's only you. Mo tal. Ani tiko na presence ni kalo. Dakila ni sing dono pau tu setan. Eso nanggo kaya untuk kila. Tal masuleki umanda. Edaw. Ang dapat si bango ka. Ngai tangi na leletrati. Ang garido na kambuto tu itumba. Sabi lihat kisarangan yengo. Ona rin na kambuto ni buto tsik na boy. Malatangan yo yali tumay na sero ni kalo. Salay tebor kina na buto tu itumba. Kona tangi na lat na tangi na ni lihat ko na tangi. O terang terion to nomor 1 to nomor ramos to talo to valeu. Istal talo mosuleki o mande lava. Na muno kede go lokki no wakila na tebor. O modi wakila na tebor ko ay ko. Ronga na taro. So mga may babinaka anan robon to na tebor. Na taro tal. Igom bure to na suki ngalo tikolo maningaw ni sala. Siya siguro ni ngalo maningaw ni sala suki. Don. Igom bure to na manibusi ni nuno tiko san biken. Siya nga na manibusi siguro nuni wai. Don binay sentar. Na manibusi rin reda nga ni takos tingon ni sala. Mata ngon sala manibusi. Suki iwai. Na tebor ona reda nga na puno tiki na tebor. Lautan nga mikir. Sesedi kami masulaki. Ola kota nga maikina. Nangaw na san rabu isi ka tuki na matay ni tiwa seti na kabitu. O ilay siya nga provisay. Mabaka sambulo ko tsobo ko tu matana sing lutu ndo teng. Se taun ndo de Israel. Me daw ni na postal. Rabu isi ka ponto Israel. Mad na wai sang na kakana sa wala tal ni matay ilay siya. Wat ni tungan lo manimbaya. Ngai bango wi ko anakelo la ko tanieke. Go away from here and turn eastwards and hide yourself by the brook of Cherith, the head of the Jordan River. And I will command the ravens to provide for you there. Matalela, la ka naman ko ni. Doraka, totoka, na mo sinikalo, me leibuni. Na lenga segani daw buni. Yang ko sa tuna lenga kay kanakalo, leibuni. Boleh ni muriak ko na mo sinikalo, na presence ni kalo, uno sarangay buni ni kina. Tao tu kina nawai. Matagalay sa tangyan na reveni. Eu sa o kaitio noa, au le korabuli profita. Kema mendo bakabuli Mega me sarawan an rama en andona italano. Ungkai sarawan an rama go me kau tu ni dona imbuli keke. Na reveni. Na reveni ke dona kai kau tana lakari. Mate ruati kan nganggal ngana membuli lakari. Kemudian nangon ni singklan lakari. An rakian rakai ji asa ken tal tungan kai witi nangon nongo. Mengai dona imbuli keke. Sama na waira sama tike na manu. Menge kote te no kwa na le manu. Bread and meat in the morning and bread and meat in the evening. Oh, na manu buta kongo. Sa kaute ne wando na baka sama ni butako. Me sa wita. Matangan tiko na presence ni kalo. Ne tiko na presence ni kalo na kake de vida lati. Na labi tiko da kake na natura. Au tinggal lo menibate valu guys sa. Eu ni santo ngana zala. Sabantun sara. Kaya zala matanga na batu lawan di komanda. Se edal no meni batu lawango. Na roni lagi ki no meni vilu taki. Sona turin bola. Maka gerro tikiau. Rangai bolan to nei bola me usaba kaseki. La kata kana bola ko kasali ya sarwa ko en dundu no me bakaseki. Matani moni tunggela kene asa tu ni biao. Tu ni kan NQ. Ya kile tiko ko nona na durgo nona talangan suka.
kan in kiu. Sampai kami review kina. Tunu kamu le review. Ulah kata kaya non robeli bola. Dola tu katung ba usah stand fast. Tu ulang tu salut tu tamer. Good morning sir. Kau bola tu. Pertama, tu kau mata mu nomu file. Tu kau ni biku mata kau bangkok kami bangkok dalam military fellowship. Orang itu disini bangkok. Ratu tu ni biar lawyer apa teki komandan bayi merama. Asyik komandan chief of staff cikin. Ratu bangkok dalam military fellowship. Kuni, okay, kima me entitled na sotia. Kini mami matuwal, bikin bayang takkan apa suka na military. Bokot kun level nombos, okay, so kebakan robian bokot deli mantana salvation nami. Itu cikin nami. Kun level nombos itu mbak. So di domani kalau itu mbak, nggak salut tiga rasa. Dona tani nalom ni mbak Rosavia lantai tiga mekina ngori. Kan Rosavia lantai mekina, nrangkar no wabi dengan nom rombola. Bintara linga kutumba. Nggak boleh ngono mau bos kai. Walau tua kanal enik. Tunggu yang matang tu ni mena mo bokota na military fellowship, nggak sekarang bokota, nggak bos apa kau viron na chief of staff ketika ina lawyer, ni matai balungo, ada tu nak ketemu kan kamu suka kan, anda tu nama suka ni ko, nggak remai nggak sota na matai kira, sota nggak tu nak kaya, nak kureta nggak kau nama tamu, au sana nomo kaku ni suka, me usah promote lagi kau tali, tolu tal na rank idaki, irna barre tu ni orang kau ni lesme kau satangi mani sasake, kira itu ni usah promote tal tu mai. Au tigo na isero na kalau. Na vekake dentro yado na isero ni kalau. Tu na Roma walu rosabul kawalu. All things works together for good to those who love God according to His purpose. Kada rabida kabo na lai vinaka kinoiko. Yamo tigo na isero ni kalau. Hey, sa promoter to ako. Sige niya kau itakan na rakai lama ya. Taru bisa mengambil nunggu bolu bol. O tinga ro na mada o bosi na kalau. Resign. Itu nunggu bol resign. Lau tala ni bikan lain kiu. Kali biok. Hey. Tu yang tu na soti ya batiki ko mo promote ki ron tul na renki dak. Tu na lumia merto se kala lai, tu na lai bulai we. Na buno lokki na gore bi na kemisau, pos kat mo ko yo. Irtam dama. Wakasama manda bokrua. Okay, sir. Usa wakasama tu wakachini. Usa tingo. Nongumbula sengeni tiko na matei waluko. Tigo anak kalau. Oh, orang ital no tak na milion ital no. Asakan di nanga nana loma ni bayi nak kalau. Same walu sangul kabati ni, evina kain dona singa. Ena nomuni loma ni bayi. Edain dona ndola singa na vete kina tani. Na tebor ena senga, muka kunyo lotu baka vinaka. Ena senga muka kunyo lotu. Yo. Kau sangat kena selotu bina, kau sangat telinga ni lotu. Au terangi kau mendanga, nada bola kau dulu macam kau. Hah? Iku nggak sakit lagi kau nada bola kau dulu macam kau. Dona soti yang kau hilang kan orang kau bawa kau dulu nasi injais. Kira untuk biwa kan bina, turang nimba. Kira untuk biwa kan itu anak kai. Soalnya roti satu nasi injais. Soalnya kau lisku biwa. Ano, biar itu na turango. Kasi tu mate ko sartunga. Aulo tu mo mo ready ko. Amon rutuli ko ko. Ready mo ni satu tu mo ngo. Watal tu matan. Siang, ala kan tin tu tang. O sama ni to le mo kedibi ko na ni robi kedibi. Wa ngo. Kai. Aben ko kai. Kileo mo ko. O bango bi ko. Sa mo ta tuki. Tu no ko. Walu singo na saranga ta tungo. Ni otigo nanda ko taunda ko ni presence. Dona baka lusi ngau na liu. Balata na sing dona kabina kaya na biko. Tangi tu apati miona nona biarai. Ya tangi tu na sanadala. Jesus, kadibo ko the two covenant name and the mercies of God. Lolo matito bunikalo. Jesus, the son of David, have mercy on me. Jesus ngai singira na kabra dona ka. Si sulira no matambok. Batana location. Na wono yetiku kina upati mio. Kalau kagak tu nanti su, come to me, come into the presence. Nindan tu biarlah kau na presence ni kalau kami ni nak kanggo, rona bos, it takes sacrifice and commitment. You must commit yourself because God is a God of relationship, and relationship requires commitment. You must commit yourself. Sacrifice tak akan nombula.
Ngai okela ni sudu matamoko na lutu nei keli sing ko sing klan mo tu ni keli mai cerko. Na dungo to sona buni kau sona ndur ana sacrifice ada kaba. Ngai ada roko na presence ni kalo. Na ngano saya da kino ko na presence ni kalo. Rongo da netu mo sani tisu. Just tell me what you want me to do for you. Tuko na ngamai na da me da kaba. No ya da na presence ni kalo you can have what you say. Kanga tuko na da kaba na kalo. Tell me what you want me to do for you. And that blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. That same moment in the presence, he received his new sight. You can receive your healing tonight. A prayer request. Kalau another cover na biwa kumulay biki manina to mati. Masulang ba nambong ulit masulang tala matango prostate cancer. So na matubale ababala. So na diabetes. Sa masutiko, ito ba nang sa bak kinanggoyo na turanga, o na pambulahira, o na bak kalong at takira, kalong na belas takiko. Kung binakataraso na kami umasulaka di kuha, ngay wala man doon tingin niya ba, nunggu takata kami umasulaka, na kalong na sa tabi ko mabinak. Tukuna may, nadawa mi utakawabi ko. Yan na po senda sa tabira na tamate reado kinano na presence na kalong. May ray. Kila ira na kaila tiko ngalu matamboko. Hira na kaila tali ni sa sarayo ko. Ana kaya na takaba na kalau. Kalau na tunga na kaya biya takaba kina nombula. Kila na kakete maletiko. Sari di gitu. Warang ngamola ko meno na presence. Tu na ko bichoni na ibakatakla. Tu ko na vira choni na kakete maletira sa takoti. It is done. I'm the Alpha and Omega, the beginning and end. God is your provider in every second of your life. It's ever ready. Just come into the presence of God. Second kala na malabo dingaw na matamboko tugino patimyo. Mengay main duang ana second na romani no na isero na klo. Tingo mana lo kan matano. Na tevoro na sanga. Me vakwai ko mana no mubinak. Mo tunga na tonda ko ni no na isero na klo. But it takes a quality decision. Everything starts with a decision. The seed of decision. No mana bakatulawa. Na o kolisuta la kautal no takina na bakatiki buwasen do rosa vulcano. Na vandoya sa release takina kalo let them have full authority. Na kake do tukane no na kalo no musude ke no mate lawana kalo do ngana kasing lawana kalo no bakatulawa. Wala to ko sa release takabiko. Let them have full authority. Au talai tiko mai wana kalau me tukuni biko iyo dina no binaka. Itiko na presence ni kalau. Sana kaya bakata no watula. Ko tuna ko bi patimio. Iko na watula malako mai kewia. Sanga tuna ko. O sala kan. La watala mai. Sanga just come to me. No more full authority. Ando waka Filipina kina na no harvest sanga nimbalati satani satan nimbalata na kalo balata ngana no mo fakatulawa kakedo druma na besinga iko druma tunga na no mo fakatulawa sanga nimbalata tal no fakatulawa into na fakatulawa ngani chutasa kole kuna tiko kina kadambote na mbote ni ketena na fakatulawa dala ne yakani tamata kalau ngata ko sambutu ki kana ni rawa kaya kalau dah kena, ni asal ngari tole ana sudah kena oni. Mana tahu? Amar itu ni tutu bini sainari au Babiloni. So nangau nanti salah ko tu wana kalau, siang dan retungan ni so nak kama kawa. Siang, ni rau tu batu ke Kristo itu nanti mata, embulivo. Na lakotan nabi kama kawa, ona rei serangan ni sabu na kakiringa. So bisa ungan na lotu, sing ni bisa ungan embulu. Mana tahu? Sekarang boleh tentang mata dah. Asengan ni atau kena bunuh menlai bulikin na bisau ni rotu bate ke Yesus Kristo. O Dio Yesus ko na bos nikalo. Ko talang na presence nikalo. Wana na bisau. Kanda teman-teman malumo. Tamate balbal da Roma tolu rusa hulga tolu. Balbal da tamate ke tenga. Anda sengan ni adobrawa na kai roko bikin na kalo. Sebenarnya ni ubaga tolu takana. Lesson ya na ekabini kuwa merani bukai kanda merani da vakusukusa. Ena loma nimbai ni kalo.
Tuna tiko bango kana I vola tambu, ni vola tiko nandau ni sami. Tuna koe, glory and honor are in his presence. Strength and gladness in his place. Vana kale lewungo. Nandau maka binatang musana vakata varakina. Nanda lesoni ana mataka ni singa ndai. Ana karuni binga ona ni musutiao. Tini kawana rosanga vulka. First Chronicles, chapter 16, verse 27. Tunabango, glory and honor are in his presence. Strength and gladness are in his place. Na glory, ni reo mai. Na glory ngo. Na glory na bonua e marro I pasal tek kina na kake da membaleta na nomu veise kontinimbola. Tuna tiko na boso vai mbale Solomoni ni rongo na kalau ni dawa. Uni anaka. Kana babalang, the glory of God is to conceal a matter. Na loma ni gloria, uni atukina kwa na kamata ilalai membaletiko. Redo tsuma. Roma tolu rosanga buluka tolu. Say valvala dan tamata kita ngante sengni adabra na kabara rotekina kalu. Kana babalang, we are all sinners and we are running short of that glory. Na bono etiko mai kena kambale tikanta na bisekondi. We are running short, we are lacking. Mende ada roikia. Boleh tanda tahu? Nda tiko na taunda ko ni presence ni kalu. Ina ngan dalaka ni kena na presence of Tisu. Na dalana ngono kalibar ngai sangat tikanta kena lack na sengi adaba. We are running short of that glory. Ngai main durikia na kovela tai. Mengai samati ko kena glory. Ko tuna kena na mateni venga ona. Glory and honor are in his presence. Roloka bata, nana totoka, kena nana langi na kalu, etuka nana iserau. Nangau yada kena presence, sa tasere ki ana pasal. Na pasal la tasere ni yada no patimio, tiko ki ana loka di matana bo. Na pasal la tasere ni yada ni kana marama turu na malabu, tuni bango ni teranga ko na tutuni sulu. The flow of our blood was dried up. Mata wasuri. Boleh tahu kena presence di kalau. Iku mana ya kia. Glory and honor. Ketul tali kia. Strength and gladness in his place. Vana kangoka etiko na presence ni kalau. The glory, the honor, the strength and the gladness. Kaupola, I can do all things. That's strength through Jesus Christ who strengthened me. Nyo lago na isero na kalu. Nona kana na bako ko te kianda. Ngai tarai kanda tunga ndona nraki. To tok menda reki takatu. Nambula. Ena besinga. So na ngauna ndando vakila nambula ya luma. Or the sadness of life. Oh, na nagumbula baka sing sutinin daw makaniko. That sadness. Nimbasi ka na presence ni kalu. Tigoy kya the glory and honor and strength and gladness. The suletu na kalu. Ninda tiga na nanay serao. Kuni baka bera. Lako kina nanay serao na kalu. Puno yang ona satawa kina nakakede ang andreba. Enda ngangandre kede tungo. Dona ngau no sa walo tiko mai na vodi. Mai nandi. Ga imbita vi ona turanga. Masula kira na satawa tu nandrendre na mula bakilao. Ona release takavira na viva kalonga tataki. O sakka di saranga. Ke o satawa tiko nandrendre na mula bakilao. Fide mai liu. Ona masula kiko na kalonga nandolava na katumba. Ngai urevango ani ndona ni to ndongir ndo nga ko tortu na besimuri ambito ko na na bisa vivi mailio o katala nga lenga tiko bailavo au kabir nan to ni vengravi di tu da ke mai nda kunra na sala ko maingo moni no masula kirma uno masene yo ko na base guitarist ngo ngai tu da ke mai nda kunan to ni vengravi na da no nepoti irga da no all nations rakila nepoti kini ikale pote. Tama tabilia daki.
Aku kata, di sama masuk kan tuh masuk mai. Kau nongon kau setempat tu bass gitaris ngoi. Segi masuk ayau. Ati kau nepote. Lose. Kata-kata kau bass gitaris. Bukio kau enggak yang tegi nepote. Au siangan itu rubi temo royau. Au bangkari labo ciko. Alili tu ida kana apa nepote. Au kilani sarlis tau mana kalau ni labo. Ngau nangka tu kana lose. Engkai bitio talene labo ya. Tu na nepote. Ya rubi temo royau se bangkari labo. Lose ke denga. Tu nepote ngau oluke. Ngai sokata ki kwa. Yo, ni ayali mana presence lose. Now in the present, receive. Don't have it. Kalau ena bless tak nong bola ni kwa. Kila bata tal malah tahu kila ni uti konggo ena presence ni kalau. Tiku nong aku ena kakek itu sereke buru-bura, au na sereka mai malang. Whatever you release on earth will be released in heaven. Kalau ena bless lagi ko. Anan tolapa biko into na katung ba sanga talin dona tamata na sota. Nan rendre ola ka rumah tingori sakani yutu tini sigani kwa. Tapi mate dava tau wiko tingori rausa na vital tala sarangane sigani kwa. Bitan tona ba katulawa. Lago kin na presence na kalau. Kalau na ba kalau ngata taka nombola. Nga endo donu menom. Nomu na blessings, sing nomu na curse. Na curse kia boleti ko sabo kota kia tisu ya nandala no kalimari. Kuasa main duri kino kwa ya ni we are running sort of that glory main duri kia kwa meno mona na glory na glory and honor in his presence, strength and gladness are in his place. Dona kan to toka kina na serra ni kalau mbalata na ndraki kede enandau kami da weekenda se vinaka se da ena to toka chiko va levo ni lavo se lala na tanga ena totoka chiko. Daka se senga ena tigo ngana na bosa na gladness. O tigo New Zealand se tigo mai video tigo mai Amerika ko warro tigo mai nikuo. Don kambimbi no na isera na kalo. Ana katuko no kino TV tana same rosa ngul ko bitu ba e donga na kausangan reva. Ongori nga una sengata tiko. Me tigo ngana vale choba. Urede tigo na langi choba ke boka tar tigo na loma na no vale so. O tio ngane tigi ni bola tambu. Na same Dios sang bulu kandua na tikine tin kalima kina tikine tin kono ngona bada bara kina non telesoni ena kabini singani kuwa tuna tiko bango kana samingoka ngoe baka toka the security of the one who trust in the Lord who are in his presence tuna tiko bango he who dwells in the shelter of the most high will abide in the shadow of the Almighty. The word dwells. He who dwells. What's going to do? Dwells to live and remain. Bula tu wadotukia. Kune avalati. Shelter of the Most High will abide under the shadow of the Almighty. Nilivada varna same Dios obulkandua na tikina tini kalima kaya tini kaono. He will call upon me and I will answer him. He will call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. Daniel, the trouble times of that prophet Daniel, God is with him. I will be with him in trouble, in the presence. I will rescue him and honor him. Rescue tegratu ni little, honor tegratu telanga, berto promotaki in his presence. With a long life, I will satisfy him and show him my salvation. With a long life, God will give you long life. Long life. Aulaga ni Amerika. Mataining au na mungkin ya ni Amerika nung kana 2001. Mengai leti ko na isungsung lo Amerika. Angai sangan tano pun mele tiga bukin na lotu. Manengai indona marama ni naila mai teilewu. Eto no katatal mele tiga bukan na lotu no vale. Indona kumbuni ngane ko sa wala kasartungan ni mati.
Kasa si wakila tu ndona ka ndana lotu si maleti una lotu ki auti na lotu. O sangai tu kono vango ka ve na marama ni nei lango. Tu na manten ndona mai bio ndona ka mera ni release ka vi kona kalu. Staltala. Kila na marama o ngara tsingoka. Ndona iso vina ka isulia to viau. Ia au sale lai cek ta ko volumbula. Ka sabo sartinga ngoi vida na singa me ka vina na nombula. Okay. Langan ke tambakan nama ramong ko release tawa Psalms 91 verse 16 with a long life I will satisfy. Ke release tawa the long life. Nama ramong ko ke mula talitika na lomani thio na baki. Maladawa, it's biblical. Nyo satu na presence ni kalau na kake do davuta kalau na takabaki na nombula. Thio na baki na nombula tiko na maramaya. Sarakai rahu wana maramani nei lango usa bless taki ku sarana turang siang aron dalawang anak katumba beleti bo nei sungguh-sungguh lotika kalau en abang balau tak nombula to tobi ko tikon tan mata saka uno ani san leka receive this prophetic message that God will give you a long life. He will satisfy you with a long life. He will satisfy you and give you his salvation nombula etikon dondong awana kalo. Rendre dabo kote tiko meni kua, nrusana vital tali ni kua. Katung badabo vina katame tandola, ena tandola ni kua. Duanga na kenaki. Oiko, ona lako na nana isera ona kalo. Tuno Jisu be pita ni saka pita. You are the Christ, the Son of the living God. Ka Jisu, blessed are you Simon Barjona, for flesh and blood did not reveal this to you. My Father who is in heaven. Now I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Whatever you release on earth will be released in heaven. Ausa sereka tiko ningoka ni kalau na bless ta kanombola. Meloma lagi sa kata kasartungan na kalongo. Reda ko na nomondami tiko iki. Selivi ko nombolo malaw with a long life he will satisfy. Ndolabo ko na katum na vale ona tawana vale sengani orent kalau na bless ta iko na vale bibinaka. Promote na puno ni dakalaka rakalunga tana no mukawa kana kinga just come into the presence of God. Tola daga mana worship team warolangan to na siri. Ni busata ni sa ambala usara na lesoni. Na loma ni mbai ni nona isera na kalu presence ni kalu. Na loma ni mbai ya na kakeve na vaksuri toto instant. Na kai na sota vigo kina na turanga. Ve kavi vinaka. Ve kalelewu. Na nongo bata ulitika niko na study niko. Iko kila nindina tiko na kake utuko na tiko. Ento tanindina ngana na loma ni mbai na kalo. Au sanga ni postingo na matalutu. Ve ukai loma ni mbai vinaka loma na ole sino. Ole sino tiko na ka mana ba mbulaiko. Tiko ngana na isera na kalo. Matalutu levena gore ni suku lo tubinaka. Ikaw sabaki latiko mena struggle. The battles of life. Lako mena na ni sera na kalo. Ni bara ulangan ko kay indona seri. Wakatulawani ko. Lako may wana kalo. Hausin kilatiko na lutungo de sayuti utini no musokalo. Hausin talangani kila na dabe bakataraki na kalo no program ko. Hausin talangani kila na dawa waragi gutiko ni mataka na kango kila na loma nimbai reno maroi kino benak na loma nimbai ni kalo ko tu tiko na sami de sumul kandua the security of the one who trusts and stay in the presence of God biteni ko ntona bakatulwa reda na lako bona kalo na ilawa ni tamate andua kana kalo bichoni choni satu ti biona ka meu sulia wana tamate andua bakana nona ivalwala sengani lako mata bo vale no mona bakatulowa ena mataka ni singa dindai indono no bakatulowa indono no bakatulowa ona duruma na dono ni be mataka ni dala na bakatulowa ona duruma na dala ya ena no be singa ni mataka mama to doko wana mata wana kalo ni barola ngana sere turanga Berarti ni langana sere na kabinda indai.
I can see your presence fill this whole place. And I pray, Father, open their heart to make quality decisions tonight to come into your presence, Father. Jesus, you are the presence of God. And you are the head of the church. Touch their heart to allow them to come into your presence and receive what you are prepared for them tonight. The blessing, honor, strength, and gladness in your presence, oh Father. Now, wale turangan na bakalong at taginambula. Kuno daw ang on dami tukina. Kaya kila niyong nganrevantina na klo. Mesa tigiwu batake ko enantuan na katung babinaka. Kaya nantuan na roni beba bo ni nomu beba mataka. Tuda kaya ngana mo on dami tukina ko. Just stand up where you are. If you know that God speaks to you tonight, just stand up and say, Father, I totally surrendered my life to you. You are my everything. Just stand up and say yes to the Father. He is your provider. He is your Ebenezer, the rock of salvation. He is your Jehovah Rapha, your healer. He's here tonight to meet your needs, to open the door. No one can shut it. Unada wangondur tukina. Wana matawana kalo. Hi ko nga buana kalo. Malata na kalo ya tukuna biao. Oi ko sa sulio tinombula be Jesu. Sakanin to etikalo mani valango semberni sulio nombula be Jesu. Hi ko sa solimbula oti. Dari rai sama yolongi ketunga sonan renre ni burubura. Be batu bondo tagi ko. Makaya waki ko may buana kalo kuna lang kataka. Sa tigur ni tengo nombula. Tuna Paula na loloma ni kalo itu berkata kina be botuni. Una da bangon dur tukina bangana mata wana kalo. Sangatali duna liu tagi ko na masuni bakatutusa. Waktu saya ko nga wana kalo tuna turanga. Au salah ko may wiki amani. Langana sere. Ano ekabe ni kwa. In your presence. Yes, that's the way you belong. You belong into the presence. Kaya te vita na sami tini ka ono. Tikina tini ka tua. Your presence is fullness of joy. Fullness of joy. There's fullness of joy. Nakabalewo Jesu. In your presence. Hallelujah, Jesus. Words are not enough. Nakaturanga. Kabarong at ikaw may Amerika. Australia. Europe. Tokalawi lama. Asay muro-muro daw. Asay witi. Kalau ni biasa na kaya nga. Kaya ni sotabi ko na manua. Kabarong at ikaw may kina. Just open your heart and say to Jesus, I'm coming back to you. Nakabalewo Jesu. That's where I belong. In your presence, there's Fullness of joy. of joy. In your Nakabalewo turang. words are not Nakabalewo Jesu. to express to you what is in my heart. Lima na turanga. Tolo na maraman daw tiko ike. Ndo asaya lalo tibuana kalo. Ndo pakayang ataki na nona maten itu.
Yana hele asati ko me mai lulunga buawa. Do savakilati ko na kenan rendre. Kangan tu takawan tu listu talenga buana kalau kena kade bikin untuk kena. Sini kelima na turangan na marama na kalau ina baka milioner tegi kini. Tiga besar dengan nambong indah. Iko sa kait iko turanga, absana tuya na nomone serau nambong ini kuah. Nantolon tolava. Rosa ul kabana turangan na marama. Dona baka bisi di sile lebu. Kalau ina sangat taleningai sangat na katumba di bisi ni sia. Tolo na torobondo tiko ilomong dona lai All Blacks. Dona gitu na bese wuru na contract. Dona lai milioner na gitu. Sa rete tiko na matangu. Na sala beti kia mani tiko na turanga. Sengan indu ay tiko na mbongen indai. Mena le stalala. Oni na tuku ni alo taka kede na kaliwe na takawa na kalugi na nombola. Turanga na marama. Tobi bate na kalugi na bakambola iko na mbongen indai. Dona ibeso kiko tiko. Kalau sa seriki ko na mbongen iko. Ona davo duritu kina. Varome una masu. Keo kilani yabalata na elomo. Na ituku au dhabuteningo. Labeta ngana lingamu na wono duritu kina. Nimberni umasu de kabine nindai. Labeta na lingamu keo kila. Ni klo ena baka milioner tagiko. Ena ntolapo dona katu balebu ki nombulo ni bisnisi. Labeta ngana. Na labe ni linga runa kene balembale. Surrender keni kerua. Receive victory. Nevingo mananganga. Kuno mantua na labeta na lingamu. Kuno mantua. Sakata lindo e kileiko na kalunga saya vala tiko elomo. Just lift up your hands and totally surrender your life to Jesus. And tell him, you are my God. And you are the presence of God. Turanga pinakapagalevo. Pinakapagalevo na linga rasa labi di kuar kilani. O ni ayavala tanelonra. Ni anonra na itukutuku o release taka na prophetic message. En ek kapiten erna milionair, erna gitu erna lei All Blacks erna rongo na bese wura. En erna baka bisini silelebu, erna dolan telabi na bekatu ba sinto na tamata na sungota. Erna bulan vinaka, mana mate baudi retiko. Erna bulan balabu ni bosu wiki mami. Oni nantau baka mamau taki ki mami. Erna bulan dende. Wa kalonga taki ra baka lebu. Mera inteo ni bi wa kalonga taki turanga. Sangan intu ala ko mai nambong indai. Sangat telangan intu abir na barro tu mai nambong ini kuah. Mena dhalata na kau nisa rista ka nambong indai ni na labeti ra mera uluna ra sengan buina mera tigi da ra sengan tigi ra ernanda usolika ka sengan kerka me bakar ro teki na nenda munina kalu na wale usar nambong ini singan indai wa kalu ngata tangan no mata vale non re buri nimbula non ra bisnisi non ra kau agena non ra be mata ka muni ro ko bikina na kalu masena da muni Yesus Kristo na ibang bulan din ang loloma donga. Amen. Nina ko tina lutong ko falando no mtiki pia kaya nakata mo masula ki ko tala ng bongeng indai muli masula kana tini pia ba wa kala ni sa roti ko pa pinana masya wa kala mo tatagi ko nakalo baro lang abi kan tendo na serre en ng bongeng sing indai ni berni tapoti ko na nonto songoni lulu bi ko to samo tu na bi ko na namaki nakalo en ndola ba nakatu ba kinon bula talang kasi manoa mai tini tiko bi kata na luto lang na serre Mesolive Yesu na bakapide binaka. We give all the glory to Jesus. Kasalabeti ko nakalo, menaroko biti ko nakalo. Akan na share worship team. Mesolive Yesu na Jesus.
and tell of His love, and tell of His love. We give all the glory to Jesus, and tell of His wonderful love. Haleluya. Berangan inda napakasuka na kabinisinga binakani kuha. Haleluya. Pambutan inda marotakan abosan ni Klo. Inda sarong o tatudo ko. Inda pakaibota-bota tudo ko na ibota-bota pangarota ko lomalangi. Membaliti ko, membaliti ako, membaliti kenda iwanganui. Membaliti kenda talaga napakarong o tingman na kabinisinga binakani kuha. Indar sa tingko marana abosan ni Klo. Tondo na mentor napakarita kabuan na Klo. Indar lomani ko hindi na. Para mandar na tiba kanto na sir ni kauwan na Klo. May baka binibinakatay ka na may boss sa weekend na kabinisinga binakani kuha. Unuai, ramalawa ko ang me prutanga ni antina na italo no kela surusa. Na kalawa tanga ko kalibala surusa, na kalawa bakal siyo man na ideng, ena no na iserra nga na kalawa.